Singapura baru buka bang. Mana bayar dia setelah Bandung. Banyak yang di kiri. Jeep. Jeep. Mana? Titik di situ yang kesenangannya. Waduh, gua pakai intake itu yang ini ya, lambung udara kayak gini kan, miring kayak gini lah dia di atas. Nah itu orang banyak. Enggak, maksudnya ini masih ada dua. Kita turunan ya kan? Batu masuk. Oh iya tuh dari selokan. A merry little Christmas. Let your heart Motor sering kalau lewat ini. Tiba-tiba masuk. Oh, merry little Christmas. With the Yuletide. From now on, our troubles will be miles away. Hah? Oh. Udah nggak butuh lagi kan bang? Udah hafal. Biar gue tahu aja kapan gue harus istirahat ngantuk nih.